Apni khan toh etu nimite against nakurile kali apni khan laga bacha khan kandibo. Moi aji tu koi ase. Etu nimite mon toh etu bhabi kena. Okay, tuni khua ana mipi te ose ang ki khom zo se na bon chawin welcome. Atiang le lai atibung na really Pi Rosie tuni tiang le Manipur akona Doctor Lamtinthang ho ho lim din. Atiang le Pi Rosie na lunggel ngai to zo si asai din ipi igel ham ipi ipi da tho candidate ahin te ham tho zong asai din si achu abula pat chai ni ge na be hotin chai ni ge na be le ne kisi du si achun. Chai chan ge na be ote ti cho ken se hi o. Tening Assembly Constituency a dinga pan ahin la na. Khosung le veng sung ahilou le area mi te ho jouse hung kikhop khom na program hin sim te ho hi. Ban nei cha a lolhing ta hung hi theina dingin. Nangma Lhagao vin nei umpi vin tin, mabana na panpi na ngai cha hi ja chu hing pu ka pa. Thanbain, Pa Pathian ka thanbain, abani. Tuni a hung kikhom Nagaland Pradesh Congress Committee President Ipu K There, abana Mahila President Mrs Lucy, abana keho PCC Treasurer, Working President Sri Panikar, Bobby Panikar, abana DCC President Alubei, abana PCC Secretary Khailing Zeliang, tengle Peren District na President Nulung Tingoi Singsi. Chule Hausa, Haulanga lamkai ho, ahung kikhom jouse. Nabon chabeng jana khen pe hi. Kamini nahet so hi liu tam. Keima tu chunga ka hung din lo na hi. I gam sungu hu dok na dinga ka hung din ai bo ni. Chule mi tam ten i bida Congress ticket kila ham ate win. Congress a hi kum 30 val kana pan ahi in. Congress chu ka mo da ha thei lo hi. Aje chu pe ham tia le Congress chu National Party amang thei lo khat hi in hi. Che a chu kum 25 opposition a kana um vang wa chu Congress tha lo wa tuni chan ke la hi kana din in hi. Tuni a keima a je pen ta a ka hung din lo na point khat ga sei le. Kum 2026 teng hi le government in dam he khen na hen bol di hi in, che sa pau award kaman lo de he, in he them pe win. Aje chu, ei mi la athu ka sei je a chu, ei pau theng mo ma khan sei de ne. Gam ki le khen na um ding ahin, hichilaya i gam ki le khen te mu chu le, assembly a na thusei ding khat a um lo a hi le. A dei dei a ei bol di hi ti po nat na ka nei ji a chu ka hung din hin. Tuni a hi mipi jousen na lungthim u a gel che win. Kum 1992 a kona 96 ke a igen thei na ho chu ga le gel ki nui tin. Ichi pa chu in chai we tan tu a hi. Apa na kum tam ta hung ding sunga igen thei na di ho hi ga gel leu chu imu sa u hin hi. Tu a hin a kibung thanga hi. Kigom ta a 8000 val na na a i pha u hi in. Kum 2026 teng i gam u hung kikhen teng le 2000, 3000 a i hung kile khen diu. Hichini khuni teng chu le ei ho candidate nei mala la hi. Ading ho ko ma hi i che uva. Kei man tu chung teng nang ka ka sot te hi ti a i sei ni ko yong. Hung mai te in hi ka sot te. Ichi a hi tu kum hi Pathen in vang phat na ei pe u hi ti leng ka zo ka sei lo te hi. Tu chunga gam sunga election um chan hi ga gel leu chun mi khat bo i din u hin hi. Tuni a kei ka insung mi te ding le kei phat chom ding a ka din ahi pon. Nagaland a Kuki nampi te thalenga dinga ka kigot hin hi. Ipi je inam ti le. Tua ka sei chu. Hichi jeh a chu i gamsung u huhdoh na ding a chu mi khat be assembly a i tou lou u le i boi di u hi ti ka mudoh hi pha la hi. I macha ka nei poi, a hao jong khai pon, a nei jo jong khai pon, a them jong khai poi. Ahivanga pasal cheng a kigot lou pha na, numei jong leng ka gam ka huhdoh na ding a ka kigot hi ti ahi, ka hung kigot na, ka hung din ahi, hi ka sopi te. Tuni a hi, keima chang se ding leng, ka ding jou lou ding hi. Nangho jousen nei kithopi uva, ka nam mi, ka thisan, ka unu, ka naonu nati uva, nei son uva ahile, 27 vote pe ni teng le, na hung teng le, Pathen koma phatichan tao uvin lang, hung uvin lang, na boncha kei un kitho khom utin, vote nei pe uvin ti a tuni a hi, ka hung tao hin hi. Chule abanin, mi tamtah in, kei hi, TR in asot hin, vote ta ke nga ding go ai mai mai nei ti uvin. Kei jong ka kijo lou ding, ka mite jong ka jo lou ding hi. TR toh ka kihou lou na hi, ka kimuto lou na hi, kum 30 val ahi tan hi. Ama keu ka thi poi e. Abangin Congress hon sum mu le, ama hi bat ball tan ka itun. Hilai a hi kei bat ball dinga ka hung ahi pon hi. Ding mong mong ni ka kai ka kai lou pa chu, nangho chunga kingam ahi ni. Nangho jouse na pan khom uva, vote na lha teng u le, i kai diu hi. Nanghon vote na lha lou uva ahile, ka kai lou di hi. Hinvang, achai ni geiya ka pat ni a kona, achai ni geiya, lungleng tah a ka din ding hin hi. Tuhin mi tamtah in na lung a nevin, Congress chu ama sese kai hen lang le, assembly a opposition a ipi abol da ham nei ti uvin. Opposition hen lang, a ruling party hi jong le, assembly a adin teng le, athu kila ahi ni. Hichu i het them ding ni. Ajo teng le, i sopi pau, Doctor Lamtinthang jong hung sei nante, kei chupa chu ha sei da ing katin. Tuni a hi, adih tah a, Athibung lhang a dinga mi jong hom nalai hin hi. Hiche sang a hin, hung tam jep pe nalai hen lang, thu hi phatichan jale ti hi ka lungtup ahi hin hi. Ahin vang, eiho hi i genthei jeh uvin, gari jeh in i boi uvin, alampi jeh in i boi uvin, hijongle, tuni a lom le tam le, boncha kei va lunglut tah a thu ngai dinga, na hung jeh uvin jong ka kipah in hi. Na boncha chunga ka kipah in, Pathen jong ka thangvah kit in hi. Tun achaina dingin, sopite, nunga kolam ho nahiuvin, nupi, chule upa ho hin, tehse ho hin, vote la thei jousen, tarik 27 teng le, lungset tah in Congress hi vote nei lha pe uvin ti a, na boncha kei chung uva kan teng u ahi. Ka kipah e. Aru yate jiman gaonbura ahina ase, village laga council laga member, youth, mahila aru pastor jiman ahina ase, apni khan ke sob moi laga respect di ase. Aji moi khan last year duita tinta bi ase, tai khan para political issue te bhal para expert khan ase, tai khan kobo, moi etu nakobo. Hoile bi, maiki ase, maiki laga ekta duita apni khan ke mangi bole mon hoile ahise, kobole mon hoi kena ahise, etu kobo. Moi khan, moi as Mahila President koina halo ekta maiki candidate bi halibo paria nai. Aji first time Rosie ahi ase. Moi toh bhabi ase, moi khan bhabi ase, apni khan toh kopal kiman bi pa na, koina enika bhabi ase de, apni khan bi enika bhabi ase hola. Aji yate maiki bishi ahise, sai kena bishi khushi pai ase, vote dia te bi enika ahibo koina etu bi dangor biswas ase. Maiki candidate out of 60 constituency, alag alag party khan bi candidate hali kena ase. Aru moi khan Congress toh khali ekta he halise. Etu ekta toh moi khan nimite sona chandi nishina hoise. Toh moi khan enika bhabi ase koile apni khan Athibung laga bosti manu khan, maiki khan hoile bi mota khan bi tai ke morom kuribo koine dangor biswas ase de. Etia sob manu laga mukh para koi. Change lage, change lage. Kinika change kuribo moi khan? Eni muk para koi thakile change nohobo. Leader toh ekbar change kurina saile moi khan kun bhal ase, kun bia ase, etu janibo. Aru apni khan ke request kuribo mon hoa toh, ekbar toh maiki bi hali kena sabi na, change hobo na nohobo. Aru moi khan sob jane change kuribole maiki bi lage, jawan chokra khan bi lage, youth, mahila khan bi lage. Etu nimite etu time te moi khan Congress toh youth khan bi hali kena ase, maiki Rosie ekta halise toh, ji hoile bi apni khan bi Congress party te thaki ase, nathakia khan hoile bi sob maiki morom hoile maiki khan ke bi ebar vote di kene tai khan ke uthabi change kuribo paribo ne nai, kam kuribo ne nai, tai napare koile tai ke charibi piche te. Hoile bi ebar toh maiki khan ke bi chance di kene tai kinika kam kuri jabo. Moi khan laga biswas te moi khan toh tai paribo koi di ase. Apni khan laga upor te ase etu. Aru moi khan apni khan tai ki ulabi, moi khan bi dusra constituency alag alag hole bi moi khan bi sob Congress te vote kuri ne moi khan sob mili kene change anibole paribo koine etu para khotom kuri ase. Thank you. Didi khan bi sob ke aji salam di ase. Ami amar laga nijor introduce koribo. Moi Congress te ahi kena 46 years hoise. First Congress government form kora time para moi Doctor S C Jamir laga secretary to Chief Minister thakise. Piche te moi Rio logote Chief Minister laga advisor bi thakise. Hoile bi, ami khan sob mili kena tai ke ek baar to CM banaise, change hobo koi kena, tai change hobo, change hobo koi kena banaise, kintu tai ami khan ke pura betray kori dise. Etu para aji ami khan to yate change aibo koi kena, ami khan rasta te aha time te dekhise, tai khan laga NDPP, vote for change. Ami religion laga kothai kobo. Kile mane policy matter moi president para kobo. Etia Rio parai anise de BJP Nagaland te. Ama khan dharam, Christian dharam khatam kuribole. Moi etu ki nimite koi ase, ama laga maiki laga baba e Ao area laga, Ao language laga Bible translate kurise. Moi aru maiki to bishi girja nimite etu charity work bishi kuri kena bira manu ase moi. Etu para moi apni khan ke koi ase. Paile to ami khan dharam to ki thakise, pathar worship kuri thakise. Ha? Etia Hindu khan ahi kena ami khan ke tate pathabo aru pathar worship kuribole. Ama khan Jesus laga naam to kot jabo? Aji Naga manu united kuri kena thakile, etu Jesus nimite ase. Jesus nimite ami khan sob mili kena thaki ase. Etu khatam kuribole BJP aru Modi laga policy ase. Tai khan India te etia ki koi ase? 2024 te jodi aru Modi power te ahile, etu pura Hindu nation banabo India, aru etu Muslim aru Christian khan to voting right nahobo. Etu tai khan laga 30 sadhus khan to national paper te publish korise. Hoile bi Modi, hoile bi BJP, hoile bi ekta kotha bi etu against te koa nai. Etu mane tai khan la plan ase to etu. Etu khatam kuri dibole. Ami khan Christian faith khatam kuribole tai khan koshish kuri ase. Kali apni khan laga bacha khan, ha, pathar worship kuribo na Jesus ke worship kuribo? Etu ami khan sob bhabibo lage. Etu mon te bhabi kena ketia apni khan vote kuribole jabo, morom para Rosie ke heart symbol te vote kuri kena jitibo dibi. Congress hi ase ekta party India te sob dharam mana to. Hindu ho, Muslim ho, kon bhi ho, Parsi ho, sob ke mana to Congress hi ase. Nakuribi. Aji apni khan to etu nimite against nakurile kali apni khan laga bacha khan kandibo. Moi aji etu koi ase. Etu nimite mon to etu bhabi kena morom para Rosie ke ulabo dibi, ekta change ahibo dibi India, Nagaland te bi aru India te bi. Ami khan sob jaga te jai kena etu kotha koi ase. Aru ami khan kali bi girja khatam hoi kena sob girja te prarthana kuri asile, etu Hinduism khatam kuribole. Etu BJP ke yate para harabole. Aru BJP yate anibole Rio laga responsibility ase. Jodi tai seat tai khan logote share nakurile, ekta seat bi Christian seat te tai khan to naulabo to. Kintu tai ana parai ulai ase to. Etu para, etu bar to change anibi. Rio ke badli koribi, BJP ke Nagaland para khedabo dibi. Etu moi request ase. Aru thank you, ami ke etu time dia nimite. Ama khan agriculture hoile bi, industry hoile bi, business hoile bi, koribo pare ama khan etu khuli dibo. Etia tak Nagaland te cadastral area khali Dimapur 1 constituency te olop ase. Nahole cadastral area nai. Etu karne bank khan apna khan ke poisa dibo nware. Etu karne ama khan land reform, land laws reform kuri kene under Article 371A reform kuri kene ama khan bank laga daraja tu khuli kene Naga public ke business, agriculture, ama khan organic agriculture, alag alag business, chotu, micro, small, mini industry entrepreneurs khan, ama khan etu khan rasta khuli kene sob ke dibole ama khan etu commitment ase. Finally, ami ekta kotha koi kene end kuribo. Apna khan etu bhal kuri kene bhabna kuribo. Naga manu sob dil bimar hoi kene ase, mon bimar hoi kene ase. Etu dawai para, dawai khai kene etu heal kuribo nware. Etu ki ase? 92 years, 94 years hobole ase etia bimar etu. Etu Naga political problem. Etia tu 25 years negotiation kuri kene duta agreement ase. To etu state government, UDA, koa tu BJP aro NDPP tu aro talk kuribi, talk to resume kuribi, kotha kuri thakibi, kotha kuri thakibi. Agreement duta hoise, aro bi kotha kuribi koi ase. NSCN-IM bi koise, ama khan agreement sign korise, etu niche te NNPGs khan bi koise, ama khan aro eku kotha kobole nai, agreement korise, etu implement. Kintu Nagaland state government, people's government, amar government, apna khan nam rikhi pathai dise. Tai khan tu nai, aro bi kotha kuribi. Agreement kura piche te bi kotha kuribi. Etu karne Government of India amar logote koi. Here, apnar agreement to support koribo lage. Ki agreement ase? Ami etu study kuri kene, thik ase, in principle ama khan support kuribo. Ami jai kene Rajya Sabha, Lok Sabha, amar member ke kobo. To parliament te gondogol na kuri kene bill to pass kuribo dibo. Koi kene moi assurance dise de. 4 saal agote. Kintu finally, tai khan ami ke koise, we also have to respect people's government. People's government to ama khan public la government ke respect koribo lage. Etu karne he implement koribo nware. Tai khan to koi ase, aro negotiate koribi, aro talk koribi, resume talk. Eneka state assembly resolution dia ta apni sob jane. Etu karne ki agreement ase, Government of India to implement kuribole nware kena ase. Ama khan Congress samne te Congress policy te hole, jodi Isor morom kuri kena government ama khan hat te ahe, ama khan first to hole, we will move a resolution to the assembly. Assembly te resolution ekta pathabo. To this assembly resolve to implement the agreed political solution. Bhai, hohai kuri kene 40 years to ama khan bahar te thaki hoi jai. Ek bar to Nagaland State Assembly ke ama khan ke bi, ama khan sob ke represent kuribole dibi. Etu kobo lage. Aro Apnar community te political party alag alag kuri kena thaka khan toh morom kuri kena amar community generation apnar khan destroy aru na kuribi. Amar khan khotom hoise. Manu amar khan ke najane hoi jaise. Etu bar toh morom kuri kena ek bar toh unite kuribi. Etu ghor ghor te apnar khan jabo lagibo, ponchibo lagibo. Tetiahe amar khan success hoi jabo. Don't think Rosie Thompson is going to buy leadership. Leadership kinibole aha nai de. Kintu she has come to minister you, to help you, to be your servant. Apnar ke madad kuribole, apnar la ghor ki digdar ase, kon kon digdar ase, etu ke madad kuribole, apnar la kheti te jabole tai ahi ase de. Tai leadership loi kene fatani kuribole, nahole tai nije kurina nahoi de. Indian National Congress eneka nohoi. Indian National Congress bhabna toh hole ama khan ke humbly public ke submit kuri kene tai khan ke service dibo. Tai khan didar te ama khan will stand with them. Ama khan tai khan logote uthi kibo. Didar time te, problem hoa time te, tai khan logote, public logote stand kuribo, madad kuribo, hohai kuribo. Aru ki pare ase, government laga takot loi kene madad kuribo. Etu karne ahi ase de. To tai vote kinibo lage bole, etu to hole. Kinibole manu bishi ase, kini kene 5 saal, 10 saal khai thakibo bole to manu bishi ase. Tai khan jodi apna khan ke blessing dibole mon thakile lobi na, kintu vote tu apnar kot jaga te dibole lage ase, apni buji kene dibo lage. Galti na kuribo lage. Ami etu bar, etu karne apna khan ke special attention draw kuribole etu jaga ase. Olop rough bi ase hola, kintu mon bhitor te thaka apna khan ke aji khola khuli koi ase. Isor he, etia ek hapta he ase, Isor he apna khan sob ke, I mean, ashirbad di kene, apna khan takot loi kene, Isor logote takot loi kene, Rosie Thompson ke, let her come out with a flying color, and I can see that apna khan iman dikdar hoile bi bohi kene kotha hunia to ami apna khan tai ke uthai dibo koi kene amar mon te gorom hoi kene khushi pai kene jai ase de. Thank you. Ti na mu wam. To na public ngo ki khom ba jing we. Ke ka dang goi nga video ka la la. Ya hi. Abi hon nang. Ne thim du. Video la kiti, video sem kiti anom po ha a ha hin. Dang go leo leo kyang kam leo leo kong bong thi thi leo. Video kile na. Tua he pha zu si ki chai tan. Tau na man chai tin leo. Ki chai ta. Cha su pha sa alung ge lo ba. So pinu hi. Pho no ba kai do sa sa ju je ho ni akin ta. Chai tan tua Doctor Lamtinthang to lim kila loi. Salam ki bol to loi. Hi vin a hi. Ve vin e. Lim kila o e. Lim kila ala kuri se. Pu tarik som ni le siki le pi bol du tai. Tau kila sa, tau kila sa, tau. Okay, chan nga tau te. Okay, program lo siki chai tan, chizi chun. Date 27 ni le vote pi che duin, chizi in. Supi yun na zo sin. Lung khat khan in. Chi. I khut, i pi che du. Miss Rosie, i pi Rosie, chi a chu phata i pi du hin. Kin ong tep na le nge na kin ne, kai khu Khongsai channel a ko na video he kin bo hong kami. Tung thai se le ne pi win lang, ji chu mi mi na chu bo hin um the hin. Tho se ni ngai dam win lang. Teng le. Se num chu hi le. Chia ma ho jong. Pi tho tong ngai ta ma program ki chaya. A tho hin tho ne ho na. Teng le video hi. A ve ka so nong share le bol hi tin a teng le. Aba na mu ki theni diwin subscribe le le hi lo bell icon nong all in koi lang ula na chi a chu. Thu e thei lo ho jong su bang. Ana zaka lo ho share ki bol to din kha kha ti hun ke them to le han ka ti in chi a chu. Tuni sun pha na hai chi. Guys, so pi kai kho Khongsai he. Bol thei na bol pi ji bo ni ka tho pi ji. A chi chu. Ka thip mana bol thei mana he bol he lo in. He he. A chi chu te bang he ka ki tho khom na za la he. Hilhi ama nong alungthim ta an bol ama phatchomna ding wala ang bol pui ti chu. Kan ave la ke mai min kan sen te. Ane ke tho pio sob kain bol pe bo. Ate. Hei ho dinga na, nam dinga he. Pan kila hin jia je gen thei ta. To he pe tan na. Si ve ve ta tuni he lim kila na ni o khat nong tui bat khat nong ipi lu hi wa. Kalel da. Okay, okay. Hiyong le chani chani ngau te wa. Bye bye. Kam seven. Wa ke le su ki du ta ke ho jong. Lim lo ho jong le ki du ta na. Hi ki mu tu ki ka seven tam seven. Bye bye, Athibung. Bye bye. Bye bye, bye bye, nang tam seven. Nang hel nang jeng be. Ha. Ka ke ka thung bin tua cha ka don diu, don cha te lo mani. Khat la gas pani lang, mawala chi ta ke zul ki akum ding ahi tan ahi. Kol ho hot kela. Na noi kam hom so bang ka bo hai, na noi kam hom ka ka alo hai. Ni chai kit to ki ni pat lo la. Chai nai te, ki ken na. Ki mu to ki ka seven, dam seven. Na, ani o, nang khang ding. A khop se pa chai bin. Tua kin chi o. Pa ko chi ko du da. Ei. A cha am be to tau na. Nam se no. Ka chi lo lo. Ngo ngo slam ngai bo. Bye bye. Bye bye. Ki mu kit ka se. Nang chi ne khop na.